أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Langon a podi bantogan roo ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, paganay ron na giyangkoto opama a lalayon a di tano di kapanalamati ko Allah. Di tano dn opama di makanggalbk sa manga galbk a pkhababayaan o Allah. Igira niyan man a giyangkaya kiyati, giyangkaya seminaryo saya, I think na more or less na since 1992. So naalala ko yun, nung election yun ni ama, nung matalo si ama, na giyaya kiyon-concentrate ni ama ago si ina a galbk iran. Kasi before that, sa ko, hindi pa sila nakapag-election, na busy siran sa kandagang, ka-trip-trip. Na nung nag-election sila sa Tugaya, 1992 yun, sa Maampalad, Tiaban, so giyoto i kabaya o Allah. Giyoto i mas mapiya para kiran. Ha? Igira niyan man a giyangkoto a kiyati, a giyangkaya opama a seminar tano aya, insha Allah, alhamdulillah. Giyanan na pangni tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapd anan ko manga galbk iran a manga pipiya. Ha? Allahumma amin. So lagid a galbk na kailangan na paka-contribute ka saya. Ha? Di ka di makanggalbk, dapat sa Islam, meron ka manga gawain na kahit maliit, basta tuloy-tuloy. Yan ang gusto sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So imagine mo, from 1992 till now, minsan na-absent tayo, normal lang yan. Pero at least, hindi natin tinitigilan. Ha? Meron na rin tayo, mga nakikita natin yung mga first batch na ng mga nagsiseminar dito, marami na rin ang tiyarima o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, di ka simbi-sambian, na giyoto opama i isa a mipanalamat tano ko Allah. O, mipanalamat tano kay Allah. So, tayo, kahit konti tayo, kahit konti nakikita, basta, sige lang tayo ng sige. Magmo-move forward lang tayo na magmo-move forward. Ba tano pkhaday sa opama na, pipikir tano saya na so Allah na hindi naman niya tinitingnan yung quantity. Ang tinitingnan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung quality. Ha? Kahit gaano kayo karami, kahit konti kayo, basta aya pagilay o Allah na giyangkoto a quality o giyangkoto a di mapagamal. Na aya di, aya manga successful opama a manga amal, na giyangkoto opama a manga amal a so kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya pinaka number one, pinaka mapiya a amal, na giyangkoto opama adwamuha in qallat. Giyangkoto a katatangkai ron, piya i kaito iyan. Asar a tuloy-tuloy. Giyoto, alhamdulillah, pinalamatan tano so Allah. So, igira pkwintan tano oto na manga pira oto ragon, 1992, 93, ilang taon na hanggang ngayon? So, more than 30 years. Subhanallah. So, ngayon, parang nakakahiyang mag-seminar sa inyo. Ka kumbaga, kung nag-class kano na sobra kano sa mga PhD. Mga Doctor of Islam. Kasi 30 years, more than 30 years na every week ka nag-aaral. Subhanallah. So, yun opama. Alhamdulillah. So, yung mga di manggolawla na opama na kailangan na giyangkoto a lalayon na di nga di kapanalamati sii ko Allah. Ha? Di nga di kapanalamati sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oriyan oto, na katawan iyo a giyangkaya imanto a olan-olan na katatagoan rktano na giya so Dhul Hijjah. Giya so last month a giyangkaya ragon. 14, aya imanto a ragon sii ko Hijri na 1445. 1445 ago na giyoto so kiyanabi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kiyapaghijra o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakalabi 1446 ragon imanto. So next month na sold so Muharram. Giyanan i New Year, yan ang New Year natin. Papasok yung year 1447 ng Hijri. 1447 ng Hijri. So, giyanan i opama i kiyathay a giyangkaya opama a kiyapaghijra o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giya kiyathay niyan. So, Giyangkaya opama di tano di kapagintaw. Yung mga malalaking kumpanya, mala a companies, mala a negosyo, mapiya a business, na aya kapkhatokawi ngka, nalalaman mo yung success ng business. Ha? Nalalaman yung success ng kahit anong bagay. Pero pag yung sa mga malalaking kumpanya, nakadepende yan sa accounting nila. Yung pag-a-accounting nila, doon nila nalalaman kung tumubo ba sila, miyalapis siran, o ano nangyari sa fiscal year nila, yung 1 year na pinagtinda nila. So, yan ang report. Yan ang report. So, yung success ng isang kumpanya ay nakadepende yan sa accounting ng kumpanya. Kung ang nabilang ng mga accountant nila ay malaki ang tinubo nila, doon mo masasabi na hindi nalugi yung kumpanya. At doon mo rin malalaman kung nalugi yung kumpanya doon sa mga accountant na tinatrabaho nila, yung pagbibilang nila. So, yan yung mga kumpanya dito sa mundong ito. Na antonaa i pandapat ka opama sii ko ginawa ngka. Kung yung sa kumpanyang yon, yun ang mga bagay na napaka-importante para sa kanila, eh, yung accounting, yung mga numbers, yun ang pinaka-importante sa kanila. Na sa manusiya, yung sa manusiya, sa mga tao, na yan din ang isang pinaka-importante sa atin. Yan din ang isang pinaka-importante sa atin. So ngayon, opama, usually na aya di iran di kapamagitong na sii ko end of the year. End of the year, na giyoto opama i di kapamagitong o mga kumpanya. Ha? So tayo naman, na dahil ending of the year ngayon ng ating, itong taon ng Hijri, na maganda rin, i-timing na rin natin dito yung di tano di kapag-accounting a sii ko mga ginawa tano. Di ba? Kasi kung importante yan para sa kumpanya, na mas importante yun para sa iyo. Kasi diyan nakasalalay yung success mo sa alongan a maori. So kapakasold ka sa sorga, so kapakanaraka ka, na san mi kokowat. Sa adn bo sa mapagamal ka, miyapagamal ka, na giyoto bo i kasokat ka. Wala nang iba. Ha? Giyoto i sabap a giya opama i isa, giya topic tano, giyangkoto accountability. Giyangkoto opama, kailangan na mapokaw tano ko reality, pematay tano, na pemagitongen tano. Na o ba tano saya piyakasagad o Allah subhanahu wa ta'ala sa parang wala. Na ba tano pangangayaman? So pangangayaman yung mga animals, kinreate sila ni Allah subhanahu wa ta'ala, namumuhay lang sila sa mundong ito, pag namatay sila, wala na. Miyapasad. Na tayo mga tao, na namumuhay tayo sa mundong ito, na dito sa ibabaw ng mundo, ang gawain dito ay amal. Ang trabaho natin dito ay mag-amal. Ha? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ang purpose ng paglikha sa atin ng Allah ay para masimba natin ang Rabbul Alamin. Giyanan bo, da dn. Ha? So, yun ang purpose natin. Giyangkoto opama, illa liya'budun, an tano opama katokawi tano, masimba, masosowat so Allah subhanahu wa ta'ala. So, Umar radiyallahu anhu, na miyaaloy niyan a giyangkoto a katharo, a giyangkoto opama lalayon tano dn opama pkhan'g mashhur. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ha? Wazinu qabla an tuzana lakum. Aw kama qala Umar alayhis salatu wassalam. Pamagitonga niyo, tig o Umar radiyallahu anhu, a manga ginawa niyo, oriyan o da, onaan o da rkano pn kapamagitonga. Ha? Na timbanga niyo so manga amal iyo, ko onaan o da rkano pn katimbanga sa alongan a maori. So yun nga, ang isang successful na company, nag-a-accounting, yung pag-a-accounting nila, kung ano ang resulta doon, kung maganda ang tinubo nila sa taong ito, titingnan nila kung anong mga produkto ang mabenta. Tapos yun ang kokonsentrate nilang pamana, ititimbl iran sa mala. Barato grocery, na aya mabinta sii ko grocery na gula, sii ko saragon, giyoto i opama i kiyalabaan iran. Na aya iran opama pnamanamaran i kapakatimbl iran sa mala a gola, giyoto i mala a ipsan iran. Ha? Na ibarat man o aya miyailay iran na aya maito a slow moving product sii ko grocery na marga, kowan, gatas, na di iran oto timbln. Pakaitoan iyo, giyoto a timblan iyo ron ka, lagid iyan manga da kalabay sangkaya opama ragon. So tayo rin, isang way para ma-accounting natin ang sarili natin, titingnan natin yung mga amal natin. Ha? Kung saan tayo nag-excel, opama na anda tano kiyagrade-an tano ginawa tano sa mapiya, na panamanamaran tano, opama na kaomanomanan tano pn. Kapanamanamaran tano pn i kaomani tano ron. Ha? Lagid opama o ska, na giyangkaya opama ragon a somiyagad na miyakapasang ka sii kabatiya sa Qur'an. Ha? Na giyanan opama i bosing ka sa effort. Giyanan opama i osari nga opama sa panagontaman, aya andamanaya, kaomanomanan a giyangkoto opama a kapmbatiya tano sa Qur'an. Lagid opama o aya mala ini minipagamal ka, mini-increase ka ko amal ka sangkaya ragon, na giyangkaya opama kapamowasa na pag-increase ngka, pagomani ngka, pagomani ngka. Ha? So giyangkoto pman opama a manga malo ka on kalolobay, na maito-maito na, opama na maito-maito na pag-increase ngka. Giyangkoto opama a kowan. Kagiya ngaya di tano di kapagintaw na lagid aya opama o, opama lagid, aya dn a example iyan, lagid aya giyangkoto inibgay tano a example. Aya bo a pakakokom saya na so Allah subhanahu wa ta'ala, o miyakapas ka, antaa ka miyalapis ka. Wala nang iba. So bo so Allah subhanahu wa ta'ala i paka-decide san. Subhanallah. Giyangkaya opama a doniya a katatagoan rktano na darpa ini opama a amal. Ha? Giyangkaya darpa a amal na da a kapamagitong saya. Ha? Sa alongan a maori na da a kapagamal roo, da a sambayang roo, da a manga kabgay roo sa zakat, da a kagalbk roo sa mapiya. Ka aya galbk roo na opama na so balas i pnggay rka o Allah. Kapamagitong, pamagitong roo o Allah subhanahu wa ta'ala so pmbalas iyan rka. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So, isa a okit para mapamagitong tano pipiya giyangkaya ginawa tano, na katagoan tano opama sa yakin sii ko mapnggolawla sa alongan a maori. Ha? So manga shay a mapnggolawla sa alongan a maori, na piyo-piyo dn anan a mapnggolawla. Ilay niyo man a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Giyoto a manga taw a miyakadalm sangkoto opama a alongan a maori, miyatago sii ko manga kasiksaan a da makapamagamal. Na aya bo a di niyan imat, aya bo a antonaa i request niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, na papto ako nga. Ha? Ya Allah, na papto ako sa doniya. Ha? Ka, la'alli a'malu salihan fima tarak. Mataan-mataan, tig iyan, ya Allah, na pagamal ako dn sa manga amalus salih. Ha? Manga amalus salih. Pagamal skaniyan dn sii ko manga amalus salih. Ilay niyo manga kna o ba inan saya pmbalingan a giyangkoto opama a pndagadagang ako, ya Allah, ka da ako makalabah na pakapto ako nga. Ya Allah, na da ka pn makowa giyangkoto a pangarap akn na truck na pakapto ako nga sa doniya. Di. Ha? Asa man oto na giya miyailay ngka dn opama, na silayan mo na ing reality o kapagintaw. Ha? A giyangkaya opama a doniya na fun. Giyangkaya doniya na opama na giya doniya na fun, opama, ba na iyo Allah. Ha? Fitna ini para ko manga taw. Fitna para ko manga manosiya. Ilay niyo man a giyangkoto a di mapamangni o taw, kakalidas na no saya o Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Ya Allah, na pakapto ako nga. Ha? Mataan-mataan a pagamal ako dn sa manga amalus salih. Na giya, manga pd sa manga amalus salih. Lagid aya, opama na alhamdulillah ka buhay ka pa, na di ka di makanggalbk sa mapiya. Na pnalamat ko oto ko Allah. Ka so Allah subhanahu wa ta'ala na da a pagilang niyan a effort. Ha, pikira man ito, sa lakad, iplakad ka sa masgit. Na mbalasan ka roo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pn o ba so oras ka, so tamok ka, so panagontaman ka na inosar ka sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala na so Allah subhanahu wa ta'ala di ka niyan plaliman. Di ka niyan plaliman. Antonaa i smbag roo o Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla. No, tig o Allah, da dn a kapetok. Ha? Ka makapetok ka pman sa doniya na giyanan man i sowan ka. Ha? So wala nang balikan. Ibarat o sii sa manga katharo a manga kowan na, manga kangodaan na giyangkoto a touch mo ba. Basta masko ka na kimove ka dn. Da dn opama, wala nang balikan. Wala nang balikan. So giyangkaya opama kapagintaw sa doniya, giyangkoto opama katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Iyan a katharo, aya manga babala ini o Allah subhanahu wa ta'ala. So iyo manga warning o Allah na talaga mangyayari iyan. Mapnggolawla dn anan. Ngayon niyan rka pn di pakat di tharoa. Kagiya na mapnggolawla. Giyanan opama i isa a manga limo rktano o Allah. So warning after warning, ilay niyo man, dati na so Allah na pmakawit sa manga nabi. Oman na mabinasa so di kapagintaw, na makawit so Allah subhanahu wa ta'ala sa nabi. So wala nang nabi, miyalamban a so Qur'an ago so manga ulama a di mamakatadm sii ko manga manosiya. Ha? Na giyanan opama na so Allah subhanahu wa ta'ala na inaloy niyan sa Qur'an a giyangkoto opama manga warnings iyan. So iyo manga warnings iyan, iyo manga mangyayari sa alongan a maori, sa akhirah na palagi sa atin yan sinasabi ng Allah. So wala na talaga tayong, hindi na natin masisisi ang Allah. Hindi nagkulang ang Allah sa atin. Lahat ng babala, lahat ng bagay na sinabi na niya sa iyo na ito, mangyayari ito na pananggilai ngka o ba ngka ini masogo ka, giya dn i pamana kepantag ka. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Hay skano, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, miyamaratiyaya, a kalk niyo so Allah. Kalk niyo so Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Na ilaya niyo antonaa i minipangona niyo sii ko alongan a maori. Maana, antonaa i amal a miyapagamal ka, antonaa i pondo ngka para ko alongan a maori. So hindi kailangan na yung taqwa lang, kailangan na yung mga amalus salih na ginagawa mo na naisi-savings mo yan sa bangko mo sa alongan a maori. Kipamakawit ka roo so manga galbk ka a manga pipiya sa alongan a maori. Ha? So iyan a nagiging parang savings mo. Antonaa tig iyan o Allah subhanahu wa ta'ala i, opama, na giyangkoto opama, antonaa i minipangona niyo sii sa alongan a maori. Antonaa i mini-invest iyo sa alongan a maori. Ha? Antonaa i manga in-invest tano so Allah na inaloy pman o Allah a kalk niyo so Allah, ka mataan-mataan a so Allah na katawan iyan, katawan o Allah subhanahu wa ta'ala so di niyo di manggolawla. So iyo manga amal na naipangona mo dn, alam ni Allah kung para ba kay Allah iyan o para sa manga tao. Katawan iyan. So aya bo ptnggapn o Allah na so ikhlas a para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nang iba. Pitharo pn o Allah, "Wa wada'al kitaba fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulu ya laytani ma li hadhal kitab la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wa la yadhlimu rabbuka ahada." Giya mapaiton. Na giyangkoto opama kitab ka, soratan sii ko amal ka, ha? Na kailay dn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o manga mujrimin, so manga baradosa, manga taw a piyagisisiran so kapakaptonay ran ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Manga mujrim. Liyalimir, manga taw a mimbaradosa, liyalimiran a manga ginawa. Mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya. Na giyangkoto opama a kailay ran, na giyangkoto opama a kitab iran. Pikiilay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ma li hadhal kitab. Antonaa a tig iran a giyangkaya kitab? La yughadiru minha saghiran wala kabiratan illa ahsaha. Na da dn opama a lipas iyan ko maito mala a miyapagamal akn na langon akn on miyailay. Subhanallah. Ha? Lahat. Opama na kemamasa. Kemamasa, Allahu Akbar, ako na absaya. Miyagamal ka. So misosolen, kagiya aya ino maptharo ta. Kasi yung misosolen natin, so migagaib tano, ha, na tayo lang man ang may alam niyan. Ha? Hindi natin naman yang, walang may alam diyan. Skano bo go so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, kaoma nga ron, khabatiya ka giyangkoto a kitab. Khabatiya tano giyangkoto a kitab tano. Ha? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da tig iyan a miyalpas on a maito, mala, a langon on dn pman midadaptar. Ha? Subhanallah. Subhanallah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Opama na kalk niyo, tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, so gawii a pakatalingoma, turja'una fihi ila Allah. Ha? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Opama na so langon opama a, langon o baraniyawan na opama na pakasagad sangkoto a sagadan iyan. Na so Allah na da dn a plalim niyan rka maito bo. Da dn a plalim rktano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanan opama so manga balalaw, ano ba yun? Babala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangyayari sa alongan a maori, imagine nga man a giyangkoto a face to face kayo ng Allah. Face to face, ha, kapag-isii ka o Allah. Tatanungin ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ganitong oras, ito ang ginawa mo. Ano ang explanation mo diyan? Ha? Ano ang gagawin mo? Da a ba nga roo attorney. Ba nga roo mapeningidingil. Da dn. Skano bo so Allah Subhanahu wa Ta'ala sa yawmal qiyamah. Ba tindg nga? Na da ba dn matag ko, di rka di pikimbantay so di nga ni manggalbk. Ha, di ka giyangkai ka na blastaran, da, ay di tharoon a giyangkaya dowa bala lima ngka. Na di saksian o bala ingka. Oway ya Allah, miyanggalbk iyan anan. So miyangro ya Allah. Ha? Miyanggalbk iyan, aya giroman, aya giroman, aya. Ha? Giyoto pman i manga babala rktano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a giyangkaya manga hadith. Pitharo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawahu wa tamanna 'ala Allahi amani." Aya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kayyis, baraakal a manga manosiya na giyangkoto opama a man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. A giyangkoto opama a taw a miyagegn iyan a ginawa niyan, miyakontrol iyan a giyangkoto a ginawa niyan. Wa aya pinggalbk iyan opama na giyangkoto opama a alongan iyan a maori. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal ajiz, ha? Man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi amani. Na so ajiz, tig o Rasulullah, so miyakiyawiswisan, kiyalapi-lapis dn, miyabangkrap a taw, na giyangkoto opama a piyangonotan iyan a giyangkoto a baya a ginawa niyan, piyangonotan iyan a baya a ginawa niyan, na masisinganin iyan a giyangkoto opama a limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala para rkiyan. Ito opama i masisinganin. Na giyanan na di rktano ini manggolawla, imanto. Panahon ngayon na di na ini manggolawla. Miyakalala ta i plano sii ko doniya ta. Opama na giyangkaya ragon na kailangan na aya pangarap akn na makatrak ako sangkaya ragon. Kailangan na giyangkaya posto akn na madowa ini. Kailangan na every month na pakatrip ako. Ha? Na bo oto marata. Ogaid na ba ngka on taman a plano ngka. Na so alongan ka maori na da a lambot ka on. Pilbolbod ka giyangkoto opama a, giyangkoto opama a kipmaratomoan ka ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na giyoto opama, giyoto i da dn a ona, da dn a otak iyan a manosiya, giyangkoto opama a miyakalala i pangarap sangkaya doniya. Da niyan opama na piyakalipatan iyan so alongan a maori. Ha? Aya bo pipiyapiyaan iyan a giyangkaya opama a di niyan di kapagintaw sangkaya doniya. Na masisinganin iyan a giyangkoto opama a kowan. Opama na limo ron o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa alongan a maori. Na giyoto opama i da dn opama a kiyawiswisan oto sii ko manga umma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyatharo pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'alu an arba'ah." Sa alongan a maori, na main ko oyagen tano o Allah, matatalandiyan oman isa. Ito man i kasapit a giyangkoto a mapngolaola sa alongan a mawri. Bubuhayin tayo ng Allah, tas lahat tayo nakahubad. Walang damit. Ha? Na yun ang sinabi nga ni Aisha radiyallahu anha, tinanong niya ang Rasulullah, "Ya Allah, ya Rasulullah, na amay, paano sabi niya, yung mga tao, sabi niya, na tinitingnan nila yung mga kasama nila, pamana, yanzuru ba'duhum ala ba'd, pamana, nakikita nung tao yung katabi niya, nakahubad, walang damit." Ha? Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisha, dahil sa araw na yan na napaka, pamana, napakahirap, napakabigat na araw, na hindi na nila mapapansin yung anong nasa tabi nila, anong, kasi manisa na aya bo a mapopokus iyan a giya pantig ka kami, final." So, pamana, ito na, dumating na yung panahon ng paghuhukom ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, dahil sa hirap ng mararanasan ng mga tao sa Yawmul Qiyamah, hindi na nila maiisip na titingnan pa nila yung katabi nila. Ha? Hindi na nila maiisip yun. Ha? Kalandiyan so mga tao. Na di dn opama, tig o Rasulullah, hinding-hindi mailalakad nung tao, nung oripen ng Allah subhanahu wa ta'ala yung step niya, hanggat hindi maitanong sa kanya ang itong apat na tanong. Ha? Hanggat hindi sa atin maitanong ito na hindi tayo makaka-move forward. Steady ka lang dyan. Ha? Kung hindi mo masagot yan, ha? Diretso ka na sa naraka jahannam. Subhanallah. An umrihi fima afna. Na doon sabi nung, ang unang tanong ay yung umur niya, yung age niya, yung youth niya, yung kabataan niya, yung life niya. Saan niya ginamit? Ha? Kung saan niya ginamit? Ha? Wa an shababihi fima abla, at saka yung kabataan niya kung saan niya ginamit. Yung una, yung buhay niya. Ha? So, di niyan total a life iyan. Anda niyan opama inosar. Inosar iyan sa kamaasiya, inosar iyan sa kapag-life, inosar iyan sa kapanmbatmbang, inosar iyan sa kandosa, inosar iyan sa kapriba, inosar iyan sa kapamanko. Ha? Sa inosaran iyan on. Na, pakaisoto, ito yung number one na question. Tapos yung kabataan niya, saan niya ginamit? Ha? Yung kabataan niya, saan naman niya ginamit? Ha? Wa an malihi min ayna iktasabah, wa fima anfaqah. Tsaka yung malihi, yung tamok iyan, so tamok iyan, na andamanaya i kiyasokatan iyan on, ha? Andamanaya i kiyasokatan iyan sangkoto a tamok iyan, ago andamanaya i kiya, anda niyan inosar a giyangkoto opama a tamok a miyakowa niyan. Ha? So, yung makapantag sii ko mal, makapantag sii ko tamok, na dalawa ang question sa'yo. Saan mo nakuha yung kayamanan na yun, or yung shay na nasa sa'yo, saan mo nakuha yun at saan mo ginastos? Kung nakuha mo yung mal sa mabuting bagay at ginastos mo sa masamang bagay na dosa oto. Miniman oto sii ko timbangan ka manga rarata. Ha? So, kumbaga na miyasokat ka pman so tamok sa haram, na inosar ka pman sa halal, na giyangkoto a manga pilosopo na di ran itero na o makatagonaw tayo sa loto, na ipsisadka akn. Di na ipmbalian sa masgit, khapakay. Tig o manga ulama, giyoto i dalil iyan. Di khapakay. Ha? So halal na sii pagosara ko halal. Ka so Allah na tayyib, la yuqbal illa tayyib. Kung Allah na soti, na di niyan kailangan i, aya bo a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na so soti. Hindi niya kailangan yang pera mo, yang milyon-milyon mo na haram. Ha? Sabi mo na para matulungan ko Allah, eh, sino ka ba? Hindi ka naman niya kailangan eh. Hindi ka naman kailangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a kailangan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang kailangan lang sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, pamana yung intention mo, at saka yung miyakaokit opama sii ko okit-okit o agama tano a agama Islam. Giyanan opama. Ha? Min ayna iktasaba? Wa min ayna anfaqa? Miyakaisa pn a adn a miyabatiya akn a kowan. Giyangkoto opama a kandagang, kandagadagam, na sogoan anan o Allah, inisogoan anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na masowa tano, masabotn tano opama, antonaa opama i hadap ro Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko kandagadagam. Ha? Tinodan tano ka so Allah subhanahu wa ta'ala na isa ko sifat iyan a giyangkoto a Razzaq. Aya di mririzki. Yung Allah subhanahu wa ta'ala, isang katangian ng Allah, siya yung Razzaq. Siya yung sustainer. Allah subhanahu wa ta'ala yung nagsusustain sa atin. Siya yung nagbibigay sa atin ng rizq. Ha? So, ano ba ang nature ng business? Ha? Bakit tayo nagtitinda? Sagutin nyo nga. Para makakuha tayo ng kayamanan. Mabuhay. Bakit tayo nagtitinda? Para matustos mga pangangailangan. Ano pa? Di ba yan ang kwan natin, yan ang perspective natin? Dapat ano, korek anan. Wala tayong sinasabing mali yan. Ha? Pero intindihin lang natin, medyo laliman natin yung intindi natin sa giyangkanan a tijara, giyangkanan a kandagadagang, business. Katoyagan. Antonaa opama i purpose iyan? Ha? Kaya di tero na amal, amal, amal. Oway, di tero na amal. So, kandagadagang. Kna o pn makasila giyangkoto opama, kapipikiran on na mimbaloy bad na badas. Na babalas a khakowa, badas a khakowa. So manga, ano, manga ulama, tafsir iran, piyakadalem iran a giyangkoto a understanding iran sangkanan opama a manga lagid anan a shay. Tafsir iran a giyangkoto opama, kandagang. Na so taw na di ndagang, pipikiran tano, paganay na aloy tano na giyangkoto opama so Allah subhanahu wa ta'ala na sipat iyan a so Razzaq. So Allah na aya di mririzki. So tinda, dagangan na, kna o ba giyanan i di mririzki. Ba ngka pikira, ay mindagang ako, ka adn akn mapakakan so manga wata akn. Mindagang ako, ka para opama na mapipiya di mi di kapagintaw, na ko pakakan pipiya, makambalay ako sa mapiya walay. Ha? Kagiya na sangan oto o Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala i pakakan rka. Ka imanto na parang kiyalipatan tano so Allah. Parang pinalimutan na natin ang Allah. Parang nawalan na ng papel so Allah subhanahu wa ta'ala, di tano di kapagintaw. So sinabi ng mga ulama, ang business, sabi niya, ang main purpose, sabi nila, ng business ay para maisagawa mo yung mga utos sa'yo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng negosyong binigay sa'yo. Hindi para sabihin mo na ang nagpapakain sa'yo yung tindahan mo, ang nagpapakain sa'yo yung trabaho mo, hindi yun. Kasi ang Razzaq na yung Allah. Siya yung Razzaq. Huwag natin i-complicate. Kasi pag yun ang naikuan natin, aya miyatago sa iman tano, aya yakin tano, pamikiran tano, na o di ako ndagang, miyatay a manga pamilya akn, aya na shirk oto na diritsoan sa naraka jahannam. Ipiya ka pn panmbal na olong ka sa di nga di kasambayang. So Allah subhanahu wa ta'ala i Razzaq, na ino ka opama di pakandagang, ino ka mindagang ka, iptonay ngka a giyangkoto opama a manga sogoan rka o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko mapiya a kandagang. So yung daan, yung way ng pagtitinda, kailangan mong daanan yan. So sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kailangan na kaokitan ka nan para opama na mitoman ka opama a giyangkoto opama a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a totolan, aya marayag a sample iyan para maintindihan natin na yung isang sahabi, yung naintindihan niya opama yung punto ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mindagang. Aya niyan kiyapakandagang, tig iyan na, adn a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a hadith. Tig iyan a sa taw, opama na sa taw a kasoyan sa dagangan, a tanggap niyan piyapiya, di niyan pakapasangan a giyangkoto a produce, kasoy ko produce ko tamok, na miyakalala a imbalas on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? At-tajir, so tajir tig iran a tomanggap piyapiya sangkoto opama a ipkhasoy ron, na di pakambarakaan o Allah subhanahu wa ta'ala so di niyan di kapagintaw, opama na mbalasan anan o Allah. Miyakaisa na, miyakaoma so kowan, milalkas iran, midagang siran, milalkas iran. Opama na boy na man on iyan, na giyangkoto opama a customer a ipkhato iyan so kowan. Dagangan. Ha? Ipkhato iyan so dagangan. Na tig iyan giyoto, alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. Kinowa niyan a giyangkoto a inipkhato on. Piyakaripan iyan. Inikasoy niyan so tamok iyan. Pamimili ka, tig iyan, na baya ka sindiyan ta. O, oto na. Tig iyan a na kasoy ngka ba so kowan. Ka da saya so, giyanan tig iyan i kailangan akn, pero na aib iyan, na opama na da ko ron makowa so kabaya akn. So, anong ginawa ng lalaki? Piyakasoy niyan. Inikasoy niyan so cash. Miyanglb. Miyaling sa walay. Giyangkoto opama a piyakakasoy niyan sa tamok, minikot sa padiyan, siyagadan iyan a giya tinda na manglb. Na tig iyan a ba nda mikarata a ginawa giyangkoto a pagari akn. Pamisita na angkoto na tig iyan a, isa angkoto a. Babad na tig iyan miyangkowan. Iyan lapis. Ha? Kaya aya kn opama minimbkabka so man a giyangkaya kapripan akn. Berat sa oras imanto na di mala saya. Pipita-pita na. Na. Agan ta so totol. Aya atona siran. Assalamualaikum pagari. Antonaa i kowan? Antonaa tig iyan i problema? Ba tig iyan mikarata a ginawa ngka rakn? O, mikarata tig iyan a ginawa ngka rakn. Na pamangni ako rka sa rila. Ha? Na o kabaya ka on na da nga ikasowat sangkoto opama a pinggalbk akn na tharoa ngka rakn. Opama na para kaompiyan ta so relationship ta, kayo ko na ba niyan na masira yung. Kaya na isa dn man a pakaino giyangkaya padiyan, na ino hate na hate o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a darpa, ka darpa o shaytan. Ha, sa di makatotolak ka, katataw, kapepawala, giyanan i galbk opama, langon a galbk on na langon kasasaytani. Ha? Ino giyanan a ipinakaipkhagowadanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a darpa? Ha? Langon dn a abrakadabra na san kapkhatoon. Ha? So plalong ka niyan, so pag-scam ka niyan, so mbarang-barang san, na san kapkhatoon. Ha? Diyan mo nakikita sa palengke, sa mga tindahan, mga mall. Yan ang pinakaayaw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na darpa sa mundong ito. Yan tayo na ang pinaka-favorite natin na yung mga shopping center at mga tindahan natin. Subhanallah. Paganta so totol, sabi niya, "Ya akhi, nagalit ka ba sa akin dahil sa ginawa ko? Ha? Liwanagin natin, kaya ayoko yung may sama tayo ng loob. Mamaya na hindi na tayo magkita ulit." Dahil yan, nakita niya yung iman niya. Sabi ng lalaki na may-ari ng tindahan, "Bakit ka nagsara? Ang aga-aga pa." Na giyoto, tig iyan a alam mo, sabi niya, kasi kaya ako nagtitinda para masagawa ko yung mga utos sa atin ng Allah, tsaka yung mga utos sa atin ng Rasulullah. So, narinig ko sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yung taong pag binalikan ka ng dagangan, binalikan ka ng shay na hindi mo pinahirapan yung magbabalik sa'yo, na miyakalala opama a balas a imbgay rka o Allah. Parilaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala, magiging madali yung buhay mo. Na dahil na-accomplish ko na yung gusto kong mangyari sa araw na yun, nagsara na ako. Ano pa ba ang inuupuan ko diyan? Eh, na-fulfill ko na yung utos sa akin ng Allah at saka yung utos sa akin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na-fulfill ko na yun. So, ano pang inuupuan ko diyan? Yun. Kasi yung mga sahaba, naintindihan nila yung purpose sa di iran di kapagintaw. Kena o ba di ako di ndagang ka para adn ako mamayaman, adn ako, giyanan na kapakamayaman na bonus iyan bed na nan. Mga bonus niyan, na ba tano di tharoa i kowan. Opama na aya bo pagalin tano na giyangkoto opama a pkhailay tano ko shay. Kasi yung di tano di kapagintaw, di ba, adn a okit-okit o mga Muslim, adn a okit-okit o mga kafir. Ha? Na yung kapag-okit-okit o mga kafir, na aya kandagang iran, na leleka ka, panamanamar ka dagang, kowa ka sa laba, ha? Panimbel ka, panimbel ka, taman sa makawa nga langon a kabaya ka, ha? Yun ang giyoto opama i kandagang o kafir. Ganon magtinda ang mga kuffar. Yung mga hindi naniniwala kay Allah, na ang tinuturo nila sa mga business school, na Sa kalaan sa laba, na giyoto i miya-successful. Sa kalaan sa laba, giyoto i miya-successful. Na go pn aya kailay angka sa kandagang na lagid anan, na miyapd ka sii ko manga kuffar. Ha? Oto na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabasa niyan a giyangkoto a, anta ma'a, pamana, kasama mo, pamana, sii ko maana niyan, pagoyag ngka o Allah subhanahu wa ta'ala, pd sii ko manga taw a, pamana, ini, pamana, siyoson ka so manga galbk iran. Ha? Siyoson ka so manga galbk iran. So, hindi naman sinasabi na miskin tano langon, di. So manga sahaba na miyamakalay tamok. Pero, kiyasabotan iran so kipapantag iran ko karoma iran, kiyasabotan iran so kipapantag iran ko business, kiyasabotan iran so kipapantag iran opama ko mujtama, na giyoto opama i kiyabtowi kiran sa radiyallahu anhum wa radu anhu. Yun lang, wala na. So, iyan ang opama, giya opama i di tano di pamaganadn. Ha? Ito yung mga bagay na kailangan nating intindihin habang nabubuhay pa tayo. Kasi, yun nga, sinasabi natin, kung ang kapkilay ngka, kung manga galbk a manga halal, okay na halal, da, mubah. Piyakay o agama a giyangkoto opama a kandagadagang. Na aya bo man a kapkhabatal iyan a giyangkoto opama a so niyat a intention ka on. Opama na aya kailay ngka on na giya dn i kowan, giya dn opama i pagoyag rka. Ha? Aw di ako tig ka mlalka. Na kiyagtan a manga wata ka na aya. Na pag-istighfar ka, ka so Allah subhanahu wa ta'ala di mririzki. Na miyasowa a giyangkoto a manga taw a opama na da dn a sabap na di pagprn o Allah. Ha? Na wag lang tayo opama, di tano tanto opama pkha-blind, opama na di tano pkhabota. Tayong ma-blind sangkaya opama a lifestyle a giyangkaya opama a manga kuffar, ka o ba aya tano masunod. Ka o tano aya kapantagi a masunod tano, aya rk iran na giyangkaya materialistic a concept a langon kailangan na to see is to believe. Da dn opama a alongan on a maori, ka langon opama a ba aya ginawa iran na piyangonotan iran, di siran konsulta ko manga mamponay sa akal, adn a manga sabot iran ko agama, ha? Ka opama na kinowa ngka dn opama a ba aya ginawa, opama na imbayabayaan ka dn a giyangkaya opama a di nga di kapagintaw, ha? Giyanan opama na, giyanan opama i kailangan na kapananggilaan tano habang nabubuhay pa tayo. Kagiya oto. Ay, ikapat a ipagisar tano o Allah subhanahu wa ta'ala na wa an ilmihi madha amila bihi. Ago so sabot iyan, sabot iyan, ha? Yung ilmo niya, yung knowledge niya kung saan niya ginamit. Na hindi na, habang hindi mo yan masagot, kailangan na lahat ng sagot mo diyan na para ko Allah, para ko Allah, para ko Allah. Yun lang ang isasagot, yun lang ang, ito bo opama i tanggapan sa answer. Da dn a pd a answer. Kasi kung yung pagtitinda mo ay para kay giroman na yan, ha? Fail na yun, fail. Kung yung sabab, yung kangoda mo na pinggalbk ka para sa giroman na aya, na failed oto. Kailangan aya bo, aya pismbag ka ron na para ko Allah, para ko Allah, para ko Allah. So ngayon naman na medyo tumanda na tayo, hindi naman natin alam yung mga nangyayari dati, ng mga kabataan natin, yung shabab natin, na rilaan tano o Allah. Kaya rila ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya tayo naggaganito, palagi natin tinutuloy-tuloy yung mga amal na para mapalapit tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kalokalo na yung utang miyaipos, na irila o Allah. Ha? Wala pa yung kasiguraduhan, ha? Da dn a kasiguraduhan oto. Giyoto opama. Giyoto opama i kailangan na masabot tano opama, kabayar tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya pman a kowan, lagi ay, photoan tano giyangkoto opama topic tano. Antonaa opama i okit-okit opama, antonaa i okit-okit, manga bontal, kiyapamakitonga o manga miyangaonaan rktano sii ko manga amal iran. Paano ba sila minumuhasaba yung mga sarili nila? Ha? Kasi kailangan niya para at least na pakakuha tano ron sa tip kung paano ba nila binibilang yung mga amal nila. Ha? Si muhasabatun nafs. So, yung mga nahuli, i-recap natin na mabilis. Ang topic natin ngayon ay so kapamagitong sii ko mga omor tano dahil ngayon ay last month ng taong ito, ng Hijri, papasok tayo sa New Year. So, kailangan natin ng mga New Year's resolution na naman. Mga New Year's resolution. So, ito. So, before natin i-end ang taon na 'to, itong 1446, year 1446 ng Hijri, na pamagitong tano, accounting tano giyangkaya opama a life tano. Giyangkaya somiyagad. Kung medyo maito, na gontaman tano sangkaya pakatalingoma. Ha? Pakatalingoma, mga amal. So, yun lang ang recap niya. So, ang mga aya okit-okit o mga buntal o mga di kakowa niyo mga taw, miyangaoona rktano. Sa December na New Year resolution. Oway. So Umar radiyallahu anhu, na aya kon a style, di niyan di kapamagitong sii ko mga ginawa niyan. Na so Anas radiyallahu anhu na miyaisa na siyagadan akn, miyaneg akn so Umar radiyallahu anhu, tetapok sangkoto parang garden, parang garden niya. So, sa padan iyan. Na miyaneg akn giyangkoto a dii tharoon na pamana so Umar, Amirul Mu'minin. Bokh, bokh. Pamana, kumbaga na, pamana, parang expression iran oto. Parang kagowad iyan. Ha? Parang expression oto a kagowad. A di niyan itharoon sii ko ginawa, wallahi. Di niyan itharoon sii ko ginawa niyan. Eh, Umar, mataan-mataan tig iyan a khapakay man tig iyan a siksaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Khapakay man tig iyan a balasan ka o Allah na khapakay a siksaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na panamar ka Umar. Panamar ka Umar. Ha? Panamar ka Umar. Giyoto i isa a okit-okit iyan. Yuhasibu nafsahu kulla yawmin thumma yarji'u fayakunu. Na so Yazid radiyallahu anhu, na aya di niyan di kapagmuhasaba na everyday na di skaniyan di muhasaba. Di niyan di pamagitong na ginawa niyan. Taman na pag-accounting niyan na ginawa niyan. Mapasad iyan mag-accounting a ginawa niyan. Na di niyan di tharoon, hay ginawa ko, na antonaa tig iyan i kasowa ka? Antawaa tig iyan i pmowasa para rka amay ko mapadalm ka sangkanan a kobor? Antawaa tig iyan i pnambayang para rka sii, pamana makatalingoma ka sangkanan a tig iyan a kobor? Pamana iyo manga amal mo imanto na panamaringan i pnggalbka ngka on imanto. Di niyan pangosiyatan a ginawa niyan. Pamana panamanamar ka dn ka koma so oras a da a makapmowasa rka na da opama a makapnambayang rka. Sa dn mo sa kiyatamanan ko omor ka, kiyapamagamal ka, na giyoto bo opama i rka on opama. Ha. Adn man a isa kataw a kominowa sa ranso, odi na kominowa sa apoy, na plowis niyan on a tindoro iyan. Plowis niyan on a tindoro iyan, a. Na oman malowis, na tig iyan a antonaa tig iyan i pandapat ka san tig iyan. Kagagangad na giyangkoto a kayaw a apoy sa naraka jahannam. Na lowis niyan man. Opama na giyoto opama i galbk iran. Ha? Na adn pn a opama a komakalot sangkoto opama a pantag a walay niyan. Ha? Komakalot sa kobor iyan sangkoto a pantag a walay niyan, na igira tig iyan a miyagagawii na pgiga ron. Opama na di ron di magmomoni-moni mambo. Ha? Na pgisan iyan a ginawa niyan, na antonaa di kasowa ka, amay ko malopit ka sii sa kabo. Ha? Na antonaa, na ipandapat ka. Giyoto opama na. Kagiya giyangkanan a muhasabatun nafs, na opama na pkabgay na miyakalala anan opama a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakalala anan a simba. Ha? Kasi o di ngka opama pangingisi a ginawa ngka na aya dn man a katawi ngka onan, da dn man a onan ka. Ha? Da dn man a onan ka opama sa mapiya i amal. Da dn opama onan ka number one. Na giyoto na ba ka ro basta man ka oto, ay pagtong ka sa ginawa na giyoto so Iblis. Di ka san di kowa nga, miyakalalakad niyan mal, di mo na kailangan. Ha? Na miyakalalakad niyan, alam mo na lahat yan. Huwag ka nang mag-seminar ka, alam mo na yan. Di mo na kailangan kowa nga, alam, araw-araw na lang yan sinasabi sa'yo. Na, gopon ka oto pangonoti, na miyapasad so di kapagintaw. Ha? Miyapasad so di kapagintaw. Giyangkaya opama manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kapmuhasaba sii ko ginawa na kailangan tano dn iyan. Kailangan na ipkisnggay tano dn i oras. Sii ko manga pinakamapiya a oras saya na opama na igira manga tahajjud, di ka di tahajjud, da dn a manaw. Na roo nga opama di pamagitong a ginawa nga. Ha? Pagisay nga dn a ginawa nga. Ano ba, ready na ba ako mamatay bukas? Ha? Opama na giyoto opama i di tano, ito i palagi nating itinatanong sa sarili natin. Kasi pag palagi natin nare-remind ang sarili natin na yung buhay natin sa mundong ito ay napakaikli lang, na makapananggila tano sa kambaradosa. Ha? Na sa taw a, giyangkanan opama, pirmi ngka dn opama di pamagitong na ginawa ngka, na miyakalala opama a gona niyan sii ko miyaratiyaya. Aya manga gona niyan na giyangkoto a, inna lil muhasabati thamaratin kathiratun. Aya manga resulta niyan na doniya ago akhirat. Ha? Aya balas iyan opama na balasan o Allah sangkaya doniya na balasan kami sa alongan a maori. Paganay ron na giyangkoto a Aya paganay ron na giyangkoto opama, so oripn na kasabotan iyan, maintindihan niya, kailay niyan, makikita mo yung mga biyaya sa'yo ni Allah. Pag nagmumuhasabatun nafs ka, nakikita mo yung mga biyaya sa'yo ni Allah na yung mga bagay na hindi mo napapansin, ha? Tulad ng magandang health, nararamdaman mo yun, alhamdulillah. Ha? Nakakakita ka ng maayos, nakakalakad ka ng mabuti, nakakakain ka ng masarap, hindi nawala yung pangtikim mo, kahit pag-ito mo man na kada nga sa kataman na, sobra pn oto sa, tumaba ka ba dn na mini, ini ko di nga kataama giyangkoto a durian. Tonaa i pakaida di kapagintaw. Ito ba i kowan rka o Allah? Na dahil sa pagmumuhasaba mo, naaalala, palagi mong inaalala yung Allah subhanahu wa ta'ala, at saka yung mangyayari sa'yo sa alongan a maori, na nakikita mo, na nare-realize mo yung mga blessings sa'yo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napakarami pala. Ha? Napakarami pala. Ha? Dahil hindi ka lang nakabenta ngayon, eh, sabi mo, galit na sa'yo ang Allah. Hindi yun. Ha? Hindi yun. Tsaka giyangkoto opama, kapkhatokawi ngka sii ko manga hak o Allah rka. Yung manga kabenar rka o Allah na kitonay ngka. Kitonay ngka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nararamdaman mo, naalala mo, khatokawan ka saya pn opama so manga paawing o ginawa. Yung mga weaknesses mo, ha? Kasi giyangkanan man a pagmuhasaba mo, pag minamuhasaba mo sarili mo na, pamang totally surrendered na ko Allah, surrender kan ko Allah, pamana, mitawakal ka, surrender kan ko Allah, na nakikita mo na, nare-realize mo opama yung kahinaan mo. Nare-realize mo so mga aib ka. So mga pagkukulang mo, naiintindihan mo, sabotan ka. Giyangkoto opama, lagid opama a galebek. Na mapakabagr iyan a giyangkoto opama faith ka sii ko Allah. Opama na khatagoan ka sa mabagr a iman sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto, baloy ka prepared ka. Opama na kagiya igira miyalayam ka magmuhasaba sa ginawa ngka, na miyakabagr so amal ka, kiyasabotan ka, naintindihan mo kung sino si Allah, kiyapantag ngka ko Allah, kiyababayaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala, na khatago rka giyangkoto opama, prepared ka na. Tanggap mo na kung ano mangyayari. So, walang less stress. Hindi ka ma-stress masyado sa di ka pagintaw sangkaya dunya. Pamana, itminan ka. Lahat ng mga shay na nangyayari ay para sa pamana ikabubuti mo. Na ito pama i, sa pama way, ha? Pamana ending tano giyangkaya ragon sa kamagitong tano a ginawa tano. Ha? Na reminder bo a giyangkaya pama katatagoan rktano na pd sii ko manga laa gawii. Ha? Sangkaya opama na giyangkaya opama Hijri, Islamic calendar, giyangkaya pat a olan-olan a kisislaan, mapapadalm tano ron pn aya. Tas next month na transfer tano angkoto a Muharram, na pd pn anan sii ko manga gawii, manga olan-olan o Allah subhanahu wa ta'ala, manga Ashhurul Hurum, na pamana, mana-mana martani, makapagamal tano saya. Ha? Giyangkanan opama, mana-mana martano, na mana aya, giyangkaya opama lamba sii ko omor tano, na misosowat tano piyapiya ko Allah. So manga pagari tano, imanto na recap bo, giyangkaya masosowa imanto sa, kowan, mataan a manga ridoay niyo o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya, aya pman a tinimbang iran, giyangkaya pman Iran, na miyag-retaliate a Iran, na imanto na bn na pakala, ha? Na aya rktano na aya bo a pinakaminos na pangni ko Allah. Ala, di tano pamambokla, di tano mbokla sa di tano di kapamangni ko Allah, katabangan tano siran, kagiya na ikababaloy tano opama ummah. So magagdam iran na ilay na magdam ka. Ka o di nga na magdam na ba ka pd sii ko ummah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, aya pinakaminos na doa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkanan a manga pagari tano, piya pn manga Shia, pn ipsibit siran so la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na tabangan siran o Allah, na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga shuhada iran, na makadaag so agama tano a agama Islam. Kamata-mata na giya man a masosowa, ha? Bnar na masakit. Na ito na, dahil din naman sa atin 'to. Pamana so Allah na wake up call aya. So Allah, so Rasulullah na aya kabasa niyan rktano na giyangkoto a pama so kapagisaisa na sii san so babid iyan so tabang o Allah. Tabang o Allah na babid iyan. Na so kapagomparik na siksa, ringasa o Allah subhanahu wa ta'ala pkhakawit iyan. Na giya di masosowa tano. Ino pn anan di khakawit so tabang o Allah, ka da tano pn maoma so requirement a kikawit sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyoto, "In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum." Maana o di tano maisaisa, di tano tabangan so agama, di tano nggalbkn so agama o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano khakowa so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon nangyayari, na wake up call aya. Wi na masakit ba dn opama, ibarat o sii ko wasiyat na tatoron iyan ko masakit a kapakagdam. Ha? Na aya minos na doa, ago giyangkoto opama kapiyapiya, tano di piyapiya. Balabaw sangkaya, babalik iyan kaya tano di kapagintawan. Ay, ingd tano aya Pilipinas. Na anytime aya, anytime from now. Na ba ka ba dn aya pagamal piyapiya, ba ka ba dn pagamal ka. So Allah subhanahu wa ta'ala na so ipakatero iyan, di rkano dn masowat so manga sorang iyo sa agama, taman sa di niyo okitan, onotan so agama iran. Taman sa ska na Muslim ka pn, na giyangkaya manga sorang tano sa agama na ridoay nga siran. Ha? Di tano opama mgay sa lugar, managontaman tano, ha? Kagiya giyangkaya opama kaprang sa lalan ko Allah na requirement aya. Ha? Lagid oto hadith o Rasulullah, sa taw a di tig iyan prang sa lalan ko Allah, na di niyan pn opama pniyatan o ba mikiprang sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala na ba akn ummah, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giya opama mananggila tano, ba na di tano di manggalbk opama suspek tano a manga rarata. Ha? Na piyapiya tano. Sara, insha Allah, na sara okitan tano so agama sa tarotop, na siyapn tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tano bo taman, na doa tano, insha Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ya arhamar rahimin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, so pemakabinasa ko manga Muslim, inged a Muslim na antiora ngka siran ya Allah, binabinasa ngka siran ya Allah, di ngka kiran ya Allah, di ngka siran pakadaaga ya Allah, siyapa ngka ya Allah so ummah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rizkii ngka rkami ya Allah so kapagisaisa. Rizkii ngka rkami ya Allah so kapagisaisa. Ka an ami makawit so tabang ka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Tabangi kami ngka. Katawan ami ya Allah giyangkaya di manggolawla sangkaya liyawaw a lopa na aden a hikmah ngka saya, na pikisaboti ngka rkami ya Allah. Katawan ami a pkhababayaan kami ngka. Ka da den opama a kiyaadna ngka sangkaya doniya ka inonta bo para ko manga taw a ipsabot iran so la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na pikisaboti ngka rkami giyangkaya opama a di manggolawla. Katawan ami, tatanggapen ami ya Allah giyangkaya di manggolawla sangkaya liyawaw a lopa na manga rarad den aya. Miyakawit ami ya Allah so rarangit ka ya Allah. Miyakawit ami ya Allah so rarangit ka ya Allah. Na di kami ngka ya Allah tiyobaa sii ko manga shay a di ami khagaga. Aya tiyobaan ka rkami ya Allah na so manga tiyoba a di angka a khakena o paratiyaya ami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, so pngasasakit rkami na pamakabagra ngka. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, so pngasasakit rkami ya Allah na pamakabagra ngka, ka iran masosowat sa tarotop ya Allah ya Rahman ya Rahim. So miyangawawafat rkami ya Allah na baloy angka so mbiyo sorga so manga kobor iran, liwanagi ngka ya Allah so manga kobor iran, pakabelabelangan ngka ya Allah so manga kobor iran sa lagid o kabelang ko Mashriq ago Maghrib. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Baloy angka ya Allah so mbiyo sorga so manga kobor iran ya Allah. Pakaisaisa ngka ya Allah so ummatul Islamiyah. Baloya kami ngka ya Allah asbabul hidayah. Baloya kami ngka ya Allah kasabapan sa kapkatoro o manga taw, go toroa kami ngka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rizkiin ka rkami ya Allah so kapagikhlas sii ko manga galebek ami. Rizkiin ka rkami ya Allah so kapagikhlas sii ko manga galebek ami. Ya Allah, so makambobokor rkami na sambii ngka sa kapakapipiya ginawa. So makambobayadan rkami ya Allah na ogopi ngka sa kapakabayad iran ya Allah sa malebot. Rizki kami ngka ya Allah sa rizki a halal. Rizki kami ngka ya Allah sa rizki a halal. Rizki kami ngka ya Allah sa rizki halal. Siyapa ngka ya Allah so manga kalombayan rkami, so manga wata ami a manga babay. Pakasap ngka siran sa awra, baloy ngka siran a manga pure a manga Muslimah. So manga wata ami ya Allah, manga ngongoda, manga mama na tawfiki ngka siran ya Allah. Tawfiki ngka siran ya Allah sa pakanggalebek iran ya Allah sa manga galebek a manga pipiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في إيران وفي فلسطين وفي غزة وفي دمشق، في جميع بلدان المسلمين. آمين يا رب العالمين، وخاصة في بلادنا هذا، بلادنا الفلبين، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.